Hello and welcome to the Torah Broadcasting System. Please enter your password. Hello, from Avram Groys of Thank you. To record, press 1. Choose the topic of the shiur that you are about to. You have chosen to record is to from Avram Groys of Nitra. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. מאנטאג וירא תשפ ה. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. א גוט יאר, שלום וברכה, דער אייבערשטער העלפן און דאנקען אייבערשטן, רעדן נאך פון פארשידענע זאכן, קודם כל דאנקען דעם אייבערשטן די יום הולדת פון בני יחידי וואס איז געווען שבת, דער אייבערשטער העלפן 27 געהאלפן דעם זרע של קיימא אלעס וואס ער דארף, און ס'זאל זיין שלום ושלווה ביי מיר אין שטוב און ביי אלע אידישע קינדער, בין אדם לחבירו, בין אדם למקום, בין איש לאשתו, דאס איז דער אייבערשטער מיט די כנסת ישראל. אין דעם איז תלוי די גאולה, אין דעם איז תלוי די הצלחה בכל ענינים. דאס איז די ענין פון אברהם אבינו חסד בין אדם לחבירו מיט אמונה גייט צוזאמען, אז מען גלייבט אין אייבערשטן פארגינט מען איינער דעם צווייטן אלעס איז בסדר. מען רעדט פון די הייליגע אברהם אבינו, הוי תלמידו של אברהם אבינו און תלמידו של אהרן הכהן די זעלבע בחינה פון חסד, קירוב רחוקים בדרכי נועם בדרך תם יראו כי טוב השם. איז אין די אין די שבתים איז פאסיג צו רעדן פון די אלע ריכטיגע תלמידי של אברהם אבינו, אזוי ווי דער הייליגער בארדיטשובער און דער בעלזער רב זכרונו לברכה הרב קוק, רבי הערשעלע ליסקער, רבי שייעלע קערעסטירער, דער ראדאמסקער, און נאך אזעלכע תלמידי בעל שם בכלל וואס וואס זענען געגאנגען במידת החסד. דארף זיין אנדערע אויכעט, אבער די גאולה איז תלוי אין דעם בך חותמים ולא בהם. אוודאי דארף זיין, עס דארף זיין אלקי יצחק, די הייליגע צדיקים וואס אמאל זענען זיי אפילו העכער מידת הגבורה, און די רוב זענען א בחינה פון אלקי יעקב, אבער יעדע דור דארף זיין אברהם, און בך חותמים ולא בהם, זיי ברענגען די גאולה, בפרט בפרט באחרית הימים דאס איז די עיקר. דער אייבערשטער זאל העלפן פאר אלע פאר אלע אידישע קינדער. יעצט איז געווען די יארצייט פון ר' מאיר שפירא, ז' חשוון, איך האב נעכטן איך האב נעכטן געזאגט רבי שלום דוד פרידמאן די שדה צופים. דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל קענען גיין בדרכו פון ר' מאיר שפירא וואס ער איז געווען עיר וקדיש נישט מיין נאך איז א בן אחר בן פון ר' פנחס'ל קאריצער וואס האט געמאכט מהפכות אין די עולם הישיבות בכלל בכלל די עולם התורה אנדערע סארט סיסטעם פון ישיבות מ'וועט נישט אריינגיין אין די מעלות און חסרונות וואס איז דא אין דעם אבער ער האט געמיינט לשם שמים און דער אייבערשטער האט אזוי געוואלט מסתם קומט עס אזוי. און אין אין די עולם התורה בכלל די דף היומי, ליידער ליידער נעכטן לעצטנס איז אריין א געוואלדיגע קליפה א געוואלדיגע מעשה שטן די עמוד היומי וואס כ'האב שוין פון די ערשטע רגע מזהיר געווען אויף דעם אז ס'איז דאס א קהילה פאר זיך מעג מאכן וואס זי וויל איינברענגען פאר כלל ישראל א זאך וואס איז וואס דאס איז ממש אשר קרך עמלק אליין אבער ברוך השם אויכעט אז ס'פירט זיך אזוי איז אזוי מן השמים. דאך וואס ס'פירט זיך צווישן ערליכע אידן מן השמים אפילו מ'פארשטייט עס נישט, אז די מדינת ישראל איז מן השמים דאס אויך מן השמים, אלעס מן השמים, אין עוד מלבדו. נאר וואס ס'פירט זיך ביי די גוים איז א בחינה פון משגה לגוים ויאבדם, אבער טעותים וואס ס'מאכט זיך ביי ערליכע אידן דאס איז א חלק פון די זאך. דער אייבערשטער זכותו יגן עלינו מ'זאל זוכה זיין צו לערנען דף היומי. וואס דאס איז די ריכטיגע די ריכטיגע תבלין כנגדו דאס איז דף היומי. שוין גערעדט אסאך ביי די סיומים פון דף היומי פארשידענע ענינים אין דעם ואין כאן המקום להאריך. כ'וועל זאגן נאך אפאר קלייניקייטן, מ'האט גערעדט אביסל אויסגעקומען צו רעדן די לעצטע טעג פון די הייליגע שלש סעודות תורה פון הרב קוק וואס ליידער מ'האט נישט זוכה געווען צו דעם, ספריו הקדושים בבחינת תורה שבכתב איז מער געמאכט געווארן אדער שוין דערמאנט פאר מענטשן חכמים בעלי דעת וואס ווערן כאפן מורא'דיגע התפעלות וואס מ'זעט ממש בחוש אז כל דבריו ברוח הקודש, אדער למטה מעשרה וואס ער רעדט זייער שפראך בדרך ווי מקש יתפתל און און אן א שיעור אידן ווערן נתקרב דורך דעם, אבער אזוי כגון אנו בינונים זייער זייער אסאך מענטשן וואס האבן נישט די השגה מצד שני איז עס זייער שווער צו פארשטיין ריכטיג א בחינה פון שיחת חולין שתלמידי חכמים צריכים לימוד. לעומת זה. די שלש סעודות תורה דאס איז געווען דברים השווים לכל נפש וואס וואס אין מסלתה ומשמנה איננה הלאה, כ'האב שוין דערמאנט אזוי ווי פריער האט איך שוין דערמאנט ביי די פריערדיגע שיעורים די בחינה פון מגיד מראשית אחרית אז די אחרית די בחינת מלכות מדריגה הנמוכה און די ראשית די בחינת כתר מדריגה הגבוהה איז דאס טרעפט זיך צאם צוזאמען. איז דא אמאל דווקא זאכן וואס דווקא גאר גרויסע מענטשן און די גאר קליינע מענטשן זיי פארשטייען, און דווקא די פשוטע מענטשן נישט אזוי. על כל פנים די שלש סעודות תורה איז אין מסלתה ומשמנה און אין די בינונים אויך אלע סארט מענטשן האבן זיך דארט מורא'דיג דערווארעמט וואס איז געווען א שיא פון רבי'שע תורה כדרכם פון תלמידי בעל שם ווי דער רבי סאטמאר אליין האט עס געזאגט אמאל אז ער זאגט דאך תורה אזוי ווי אונז און ווי איינער זאגט ער רעדט פונקט פארקערט דערפאר דערפאר האט רבי יודן האט זיך מתבטא געווען מאדנע זאכן ווייל ער האט געוויסט אז מ'רעדט פון א אדם גדול מאוד נאר ס'איז געווען פארקערט פון זיין מהלך. מילא האט ער געטראכט אז דאס איז סטרא אחרא, וואס דאס איז בכל דור ודור ביי גרויסע מענטשן, מענטשן פון בחינת הגבורה בסוד הצמצום, קען ער טראכטן אויף גאר גרויסע מענטשן אז ס'איז סטרא אחרא, דאס איז זאכן וואס ס'חזר'ט זיך איבער בכל דור ודור, און עס איז אין עוד מלבדו, אזוי קומט עס כדי ס'זאל נישט להפריד בין הדבקים די מעשה שטן איז דאך דער אייבישטער, כדי משיח זאל נישט קומען פאר די צייט ווי מ'האט שוין גערעדט פון דעם באריכות. און דאס איז די פשט פון וישב אותם אברם, אז אברהם אבינו וויל זיי אוועקפליען, אבער אין מניחין אותם מן השמים עד שיבא דוד בן ישי, און ווי איינער זאגט אפילו ווען דוד בן ישי נאך אויך נישט, עס הייסט עס הייסט פארקערט ניין, אז דוד בן ישי וויל זיי אוועקפליען, אבער אין מניחין אותם מן השמים עד שיבא מלך המשיח, אבער מעשה אבות סימן לבנים ווער מאכט דאס טאקע אברהם אבינו דער מידת החסד, וואס ער זארגט פאר דעם כי נידח ממנו נידח. זארגט ער אז משיח זאל נישט קומען א מינוט פאר די צייט, פאר אלע וועלן שום א תיקון, ווייל דעמאלטס איז מען דאך נישט מקבל קיין גרים און קיין גרים נישט קיין בעלי תשובה, און די אלע ניצוצות הקדושות און נשמות הנדחות. איז אברהם אבינו זארגט פאר דעם משיח זאל נישט קומען פאר די צייט, ער מידת החסד ארבעט פאר משיח אבער חס ושלום נישט א האלבע סעקונדע פאר די צייט. און דערפאר פירט זיך די אלע ענינים וישב אותם אברם ער לאזט נישט צו. לענינינו וואס איך וויל זאגן. טאקע אברהם אבינו איז דער ערשטער וואס טוט אין קירוב, צו מקרב זיין די גאולה, דערפאר טוט ער אין קירוב רחוקים, אבער ווייסט ער ווייסט אזוי ווי מיר שמועסן. לענינינו וואס איך וויל זאגן, איז דער הייליגער הרב קוק, די אלע די שלש סעודות תורה, דאס איז יא געווען ענינים פון דברים השווים לכל נפש, און מ'האט נישט זוכה געווען צו דעם. איז געווען איינער הרב פרענקל וואס ער האט אביסל אפגעשריבן אין חומש בראשית שמות וואס איז ממש מרפסן איגרות ממש מורא'דיג, און רבי יעקב משה ווי רבי יענקל האט אלס מיר פארגעליינט, געבט זיך מורא'דיג ארויס מיט זיינע הרגשים דרגשי אש קודש פון די מעלה פון די שלש סעודות תורה, און ער פרעגט טאקע און ער זאגט טאקע אז ער האט געפרעגט הרב קוק אליין פארוואס ער שרייבט עס נישט, און ער האט געענטפערט אזעלכע לשונות אז עס איז אזעלכע הויכע ענינים וואס איז נישט שייך צו שרייבן, אבער ברוך השם ווי איינער זאגט מ'האט טאקע נישט געהאט ס'איז געווען מעשה שטן מ'האט נישט געהאט קיין שכל מ'האט עס נישט אפגעשריבן, אבער ער האט געשריבן אביסל און דאס איז מורא'דיג מורא'דיג. כ'האב געזאגט אז א בחינה, ס'איז דא צדיקים וואס זענען בבחינת תורה שבכתב, איז דא צדיקים וואס זענען בבחינת תורה שבעל פה. למשל הרב קוק, די ספרים בבחינת תורה שבכתב, ער קומט אויף פאר זייער אסאך מענטשן וואס האבן מורא'דיג בפרט היינט מלאה הארץ דעה את השם, אבער ס'איז אבער ליידער דא אסאך מענטשן וואס זיי פארשטייען נישט וואס מ'רעדט דארט אפילו, און ס'קוקט זיי אויס אינטערעסאנט, אבער זיי פארשטייען נישט וואס ס'שטייט דארט. אבער זיינע זאכן בבחינת תורה שבעל פה וואס איז געווען די שלש סעודות תורה איז געווען דברים השווים לכל נפש ממש. לעומת זה דער נתיבות שלום, רבן של ישראל, האט געהאט א געוויסע שיטות אין חינוך וואס זייער אסאך האבן עס נישט אנגענומען. סיי אין סלאנימער זאכן וואס איז עקסטרעמע זאכן בעניני קדושה וכדומה וואס אסאך האבן עס נישט אנגענומען, און סיי אין אנדערע זאכן וואס דווקא די חסידישע האבן עס נישט אנגענומען וואס האט אויסגעקוקט אביסל מאדערן. אבער זיינע זאכן וואס איז ברוח הקודש בבחינת תורה שבכתב די נתיבות שלום איז דברים השווים לכל נפש, ליטווישע, חסידישע, מזרחיסטן, ס'איז ממש מן השמים, עיר וקדיש משמיא נחת אנצוווארעמען אידישע קינדער אויף די היינטיגע שפראך. איז יעדער איינער האט זיך זיין תפקיד און זיין בחינה. איך זאג נאך א זאך. וואס ס'איז געווען אזעלכע וואס האבן צוגעשטעלט דעם הייליגן צאנזער רב צו דעם בארדיטשובער. אוודאי איז דא עפעס א מכנה משותף, אבער ס'איז לקרוב זה לזה, אפילו גרויסע מענטשן האבן עס געזאגט דארף מען עס פארשטיין, אבער דאס איז נישט בפשטות. ווייל די אויב ס'איז א געוויסע זאך אין די רגש וואס איז וואס וואס האט ארויסגעשריגן די קאך די אהב די אהבת השם אהבת התורה והמצוות, אבער באמת איז דער בארדיטשובער געווען בבחינה פון חסד וואס האט אלעס געזען ווייס, און צאנזער רב איז בעצם לכאורה געווען א בחינה פון תפארת, כאטשיג ר' נחמן ר' נחמן האט געזאגט אויפן בארדיטשובער אז ער איז געווען בחינת פאר, דאס איז דאס איז ווייטער זאכן וואס מ'פארשטייט נישט אבער אין פשטות ממש איז ער געווען די בחינה פון חסד, די בחינה פון אברהם אבינו פון דעם דור. דער צאנזער רב איז איז האט געהאט אין זיך א געוויסע בחינה פון גבורה אויכעט, עס איז געווען א אזא מין שילוב פון חסד און גבורה וואס דאס ווערט אנגערופן תפארת, טאקע א געוואלדיגע רחמים און געבן צדקה עושה צדקה ומשפט, ס'איז געווען א געוויסע בחינה פון תפארת, און אין תפארת אליין איז פארשידענע סארט ענינים, אז ס'איז דא בכלל ובפרט, דערפאר איז מילא איז געווען א שטיקל נטייה צו גבורה אויכעט, און וואס עס האט זיך ביי זיינע קינדער ארויסגעגעבן גאר שטארק. אזוי געווען פארשידענע ביי צדיקים וואס אין כאן המקום להאריך. אין גבורה אליין איז דא פארשידענע בחינות, דורך א בחינה פון פון דער ריזשינער וואס איז געווען א געוויסע בחינה פון גבורה פאר זיך וואס איז געווען טמיר ונעלם, פון א בחינה פון לפניו נעבוד ביראה ופחד וואס מ'האט שוין גערעדט ביי די פריערדיגע שיעורים, אבער למעשה איז ער געווען, דאס איז די בחינה פון מחמיר לעצמו, אבער מיקל לאחרים איז ער געווען די סעיף פון חסד. ווייל ער איז ווייטער געווען א נשמה פון מלכות וואס איז אזוי ווי תפארת וואס איז וואס חוץ פון אלעס איז דאס אויך א געוויסע שילוב פון דעם ענין. און ווייטער אזוי איז אזוי איז אויך געווען דער בעלזער רב וואס פאר זיך איז געווען די בחינה פון טמיר ונעלם והצנע לכת עם אלוקיך מחמיר לעצמו מיט אלע חומרות וואס איז שייך און פארמאכט אזוי דאס און מיקל לאחרים ווייטער די בחינה פון חסד. און די בארדיטשובער איז געווען חסד און ס'איז יא געווען אפן ס'איז דא אין דעם אליין איז אויך דא פארשידענע בחינות. איך וויל זאגן, איך בין נעכטן געווען ביי די שבע ברכות פון מיין ידיד דער ראש הקהל פון טענקע, רחום מעוקר רבנן, והוא גופא צורבא מרבנן, ברוך השם יעצט האט ער זוכה געווען ארויסצוגעבן די ספר חדבת יעקב, וואס ער כדרכה של תורה בהלכה ואגדה, וואס זיין גאנצע חיות דאס איז תורה, הלכה ואגדה און לומדות וכו', און דאס פירט ער אריבער פאר די קינדער מיט די אייניקלעך דער אייבערשטער זאל העלפן ער זאל זען נחת פון דעם אייניקל און פון אלע אייניקלעך ביז 120 זאל אים קיינמאל גארנישט פעלן געזונטע אידישע נחת. זוכה צו האבן קשר אביסל מיט אים און ס'איז ממש א פארגעניגן צו פארברענגען יעדע מאל אלעס רעדט מען פון דברי תורה און עבודת השם קיים חיינו ואורך ימינו. איז למעשה האב איך דארט געדארפט רעדן עפעס עפעס נישט אויסגעקומען פונקט ס'איז געווען עפעס אזא עפעס אזא טעכניש האט זיך עס נישט אויסגעארבעט אבער כ'וועל זאגן אביסל ראשי פרקים פון וואס כ'האב געוואלט רעדן און אביסל דער בדחן וואס האט דארט אביסל פארצויגן אביסל ס'האט זיך אנגעהויבן בכלל שפעט ס'איז געווארן שפעט בקיצור איז ער האט דארט גערעדט אסאך שיינע זאכן כ'ווייס נישט ווי ער הייסט דער בדחן אבער כ'וועל זאגן צוויי זאכן וואס איז געווען צוויי שיינע ווערטלעך וואס איז בנוגע צו די השקפה וואס אונז שמועסן אלעמאל. און אפשר וועל איך אויך זאגן עפעס פון וואס איך האב געוואלט רעדן. ער האט געזאגט ליידער ליידער רעדט מען דאך וואס מיר רעדן כסדר אויף די אויף די רוח שטות ס'גייט אן דווקא ביי ערליכע אידן אסאך מאל וואס ממש פון אזעלכע כ'וויל נישט זאגן אזעלכע סארט סאטמארע און נטורי קרתא וואס זיי רעדן ממש די די שיטה די שיטה פון די שמאלנים זיך קישן מיט די אראבערס און ממש און רעדן קעגן אידן קעגן ארץ ישראל אין אנדערע ווערטער מצער זיין דעם שלא בכוונה מצער זיין דעם אייבערשטן. קודשא בריך הוא ואורייתא וישראל חד הוא, דער אייבערשטער קען נישט פארנעמען ווען מען רעדט אויף אידן, אידן וואס זיי גלייבן נאר אין שלושת עשרה עיקרים, און ווען מען רעדט אויף ארץ ישראל כפשוטו מיט די אלע תורת לאקשן און עצת מרגלים, דאס איז השם ישמרינו, צו ווען מען רעדט אויף די הייליגע שפראך, די הייליגע שפראך עברית ווי די חזל רופן עס אן, און ווען גרויסע מענטשן רעדן דארף מען פארשטיין עס איז נישט כפשוטו. דא אמאל ווען דער רבי סאטמאר רב רעדט און ס'איז נישט כפשוטו. ווי דער רבי קרעטשמער רבי האט שוין גערעדט פון דעם, איז דא אמאל ווען הרב קוק רעדט און ס'איז נישט כפשוטו, ווייל אין חסד און גבורה איז נישט אלעמאל כפשוטו, איז דא גוזמאות, בחינות פון ריתחא דאורייתא וכדומה, עד שיבא הכתוב השלישי וואס דארט איז אלעס כפשוטו, אין די בחינה פון תפארת מידת אמת. אלעס איז אמת, אבער דאס איז אמת לאמיתו. און דאס קען, אויב ס'איז נישטא קיין חסד וגבורה קען נישט זיין קיין תפארת, אזוי גייט עס. איז איז האט ער געזאגט אזא זאך אז ער זאגט אז ער איז אריינגעקומען אין ירושלים אין מאה שערים איז דארט איז ער געווען דארט איז דא א שווארצע דגל פון די פאלעסטינער ימח שמם וזכרם האט ער געזען דארט אז מען שרייבט א ספר תורה האט ער מברר געווען פאר וועם מען שרייבט אין ספר תורה לעילוי נשמת נסראללה ימח שמו. אבער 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 געמאכט א שענערע ווערטל פון דעם דאס איז סתם אזוי א הלצה. ער האט געזאגט אז איינער איז געקומען א גר, ס'איז געווען אין די צייט פון די קאוויד, הייסט פון די קאראנא, שיקראנא, איז איינער געקומען אין קרית יואל, א גוי ער וויל זיך מגייר זיין. פארוואס ווילסט זיך מגייר זיין? ס'איז אים נמאס געווארן פון די מאסקע. ביי היימישע אידן האט מען זיך אויסגעלאכט פון די אלע שטותים. און שוין, פיין, מ'האט אים מגייר געווען, די בית דין האט אים מגייר געווען. פרעגט שפעטער פרעגט מען אים. וועלכע סאטמאר ווילסטו זיין, ארויני, זאלויני? זאגט ער ניין, ער וויל נישט זיין סאטמאר, סאטמאר איז שוין צו נארמאל פאר אים, ער וויל זיין נטורי קרתא. פארוואס ווילסטו זיין נטורי קרתא? ווייל אזוי זאגט ער קען ער בלייבן אנטיסעמיט. ודברי פי חכם חן שפתים ישק. ליידער ליידער איז עס א ביטערע ווערטל. און נאך אפאר קלייניקייטן. איך וועל זאגן א, איך וועל זאגן א קלייניקייט, ס'איז זאך, מ'האט שוין גערעדט לעצטענס א אריכות אין משמרת אלעזר אינעווייניג, איך וועל נאר זאגן בקיצור דער ענין פון דעם וואס כ'האב וואס אין בית מדרש בלא חידוש, וואס איז געבויט אויף די ווערטער פון קאשוי רב, און איך האב, איך וועל עס נישט מאריך זיין אין דעם ענין, אבער די ווארט פון דעם איז אז אז די אין די מסורה פון ואתם פרו ורבו אז ואתם הדבקים בהשם אלקיכם חיים כי יהיה לכם מען קען זיין ואתם פרו ורבו ברענגען קינדער און עדיין קען מען זיין ממלכת כהנים וגוי קדוש ער מאכט עס בקדושה איז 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 עס נישט קיין שום פראבלעם איז ממלכת כהנים וגוי קדוש ואתם הדבקים בהשם אלקיכם די זעלבע זאך ער מאכט עס בדביקות איז עס וגוי קדוש די גרעסטע קדושה וואס איז שייך ביז אז מען ווערט מיט דעם א אור לגוים וואס דאס איז די בחינה פון דאס איז די בחינה פון ממלכת כהנים, און דאס איז בעצם זאגט דער זיידע די גאנצע אידישקייט און די גאנצע חסידות צו דינען דעם אייבערשטן דווקא מיט די דברים הגשמיים, דאס איז די בחינה פון שהכל ברא לכבודו, דער זיידע זאגט עס אויך אין פרשת ויצא א גאנצע אריכות ואין כאן המקום להאריך, איז ממילא איז דווקא דאס דאס איז די מעלה פון כלל ישראל אז זיי קענען דינען דעם אייבערשטן אפילו מיט די דברים הגשמיים, און דאס איז א מ דאס איז די בחינה פון קדושה פון רמחל, און דאס איז די העכסטע בחינה, איז ממילא. אז מען ווערט מיט די בחינה איז דאס נישט קיין שום פראבלעם, אז קען זיין ואתם פרו ורבו אין די אלע דברים הגשמיים און דאס איז וגוי קדוש, ממלכת כהנים, אויף אז די זעלבע זאך עס ווערט געטון מיט א אופן פון ואתם הדבקים, דאס איז א אנדערע משמעות אינגאנצן. איז מיט דעם איז איז גוט דער קשר, די נקודה ברענגט ער נישט אזוי ארויס, אבער דאס מיינט ער ארויסצוברענגען די נקודה וואס מיט דעם טאטשט זיך אויס מיט די מיט די פסוקים וואס ער הייבט אן מיט דעם שש אשיש בהשם תגל נפשי באלקי כי הלבישני בגדי ישע, אז לעתיד לבוא ביי די אלף השביעי איז לכל הדעות אז נישט נאר די נשמה וועט נהנה זיין מזיו השכינה נאר די גוף אויכעט, וואס דארף זיין תחיית המתים, תגל נפשי די נשמה, שש אשיש איז די גוף. וועגן דעם, כי הלבישני בגדי ישע, דאס איז דער סארט ענין כי חסר יניחני פאר די גאנצע זאך, ווייל מיט די ווייב אויכעט, מיט דברים הגשמיים, איז מען אויכעט מעלה, איז ממילא קומט זיך טאקע שכר פארן גוף אויכעט. אויף דעם ענין האב איך האב איך געזאגט די ווערטל, כ'זאג עס נאך ביי שבע ברכות'ן אסאך מאל, פון די ווערטל פון דער וועלוול גאלדשטיין רופט זיך דער חצאצקער רבי וואס ער זאגט אז וואס איז די חילוק פון א איד מיט א גוי, זאגט ער ביי א גוי, איז איז די גאנצע קאפ פון א גוי דרייט זיך ארום געלט מיט מיידלעך, לעומת זה א איד די גאנצע קאפ דאס איז שידוכים און פרנסה, עס קוקט אויס א ווערטל אבער דאס איז אמת, די זעלבע זאך האט ביי א איד א אנדערע משמעות אינגאנצן, געלט איז נישט געלט נאר פרנסה ווייל מען דארף עס יש לי כל, און און ווייטער מיידלעך איז נישט חס ושלום שידוכים ווייל מען דארף אויפשטעלן דורות נשמה מבורכים, און מיט די מאן און ווייב אליין איז איז גרויסע יחודים אז ס'איז בקדושה וטהרה בדרך התורה, ס'האט א אנדערע משמעות אינגאנצן, שהכל ברא לכבודו. איז ממילא אויף דעם ענין האב איך געזינגען אביסל דעם ניגון וואס וואס כ'האב געזינגען, דאס איז מיין איידעמ'ס ניגון וואס איז די די גערער הקפה ניגון וואס ער האט עס ארויף געלייגט אויף ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, מיין איידעם יואלי דאווידאוויטש זיין געזונט 120, האב איך עס אין דעם ענין האב איך עס שוין אויסגעקומען ביי שבע ברכות'ן האב איך עס געזינגען מיט די מסורה. ואתם פרו ורבו ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כי יהיה לכם כי יהיה לכם היום ואתם פרו ורבו ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כי יהיה לכם כי יהיה לכם היום. אזוי גייט די המשך ווייטער. דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע מיר קענען אלעס טון לשם שמים און מיט דעם און מיט דעם איז מען מעלה די גאנצע וועלט מיט דעם איז מען מקרב די גאולה מיט דעם וואס מען מאכט אלעס לשם שמים. אקעי איך וועל ס'איז דא פארשידענע זאכן וואס איך וואלט אויסשמועסן ס'אין כאן המקום להאריך. זאג נאך א קלייניקייט פאר מען גייט ווייטער. זייער אסאך זאכן וואס מ'בלייבט נישט, מ'קומט נישט אן הונדערטער צו טויזענטער זאכן ווערט ממש מ'קומט נישט אן צו גארנישט. אקעי, דאס האב איך געוואלט רעדן אביסל. איך וויל, איך האב אנגעהויבן צו רעדן פון דעם, א זאך וואס מ'האט יעצט גערעדט פאר א יאר, דעם וואס מ'איז נישט אנגעקומען צו די ביזן סוף, בערך דאס איז די נקודה אין אל תצר את מואב. צי אל תצר איז א גאנצע מחלוקת הראשונים, און בעצם דער נגלה מיטן נסתר, צו אל תצר את מואב, צו ס'גייט אן היינט אויכעט. דער רמב"ם רעכנט עס נישט אויס, ווייל ער זאגט ס'איז א מצוה שאינו, ער זאגט אז דאס איז נישט במנין המצוות, ווייל ס'איז א מצוה שאינה נהוגה לדורות. און די אמת איז דער רמב"ם וואלט זיך געקענט דאכטן, אז וואס הייסט אינה נהוגה לדורות, היינט אפשר יא, אבער ווען משיח העט קומען איז דאס דאך זיכער נישט נוהג לכל הדעות, ווייל דאס איז דאך קיני כניזי וקדמוני וואס דעמאלטס וועט מען עס דאך אייננעמען לכל הדעות. דאס הייסט אינה נהוגה לדורות. אבער מען זעט פון רמב"ן וואס דער רמב"ן דינגט זיך אויף אים זעט מען קלאר אז ניין. אז אז דער רמב"ם, ער האט נישט אפגעלערנט אז דער רמב"ם רעדט וועגן משיח, ווייל וועגן משיח איז דאך לכל הדעות לכל הדעות אז ס'וועט נישט זיין רעלעוואנטי. דער רמב"ם דינגט זיך ער איז מסכים צו דעם אז לו יצוייר ס'אינה נהוגה לדורות באמת איז דאס טאקע נישט במנין המצוות, אבער דאס איז יא נהוגה לדורות, איז אוודאי מיינט ער נישט ווען משיח העט קומען, איז האט ער פארשטאנען אז דער רמב"ם רעדט נישט וועגן משיח, ווייל אויב נאר ווען משיח, עדיין הייסט עס דאך נהוגה לדורות. איז למעשה איז קומט אויס טאקע אז דער רמב"ם האט געלערנט אז אפילו היינטיגע צייטן לויט לויט ווי דער רמב"ן לערנט אפ דער רמב"ם איז עס אפילו היינטיגע צייטן אויך נישט רעלעוואנטי, און אזוי האט מיר רבי יענקל געוויזן איז מפורש אין זוהר הקדוש אז אפילו היינטיגע ס'איז נאר געווען ביי משה רבינו, אבער פון שפעטער ווייזט אויס נאך וואס מואב האט זיך פארטשעפעט מיט די אידן איז דער ויאמר ה' אלי ס'איז נאר געווען אלי, ס'איז נאר געווען נוגע צו משה רבינו אל תצר את מואב, אבער אזוי ווי די גאנצע מעשה בלק מיט די גאנצע מעשה ימח שמם, זיי האבן זיך פארטשעפעט מיט די אידן, איז מער דער איסור אראפ. אפילו מ'קען נאך איז נאך נישט נאך נישט דער צייט פון אייננעמען קיני כניזי וקדמוני, אבער דער איסור פון אל תצר את מואב איז מער נישט געווען קיין פראבלעם. הייסט לכאורה וואלט מען שוין געקענט אייננעמען מואב. אבער עדיין זעהסט דאך אז מ'האט נישט איינגענומען מואב. ווייזט אויס אז ס'איז נישט געווען קיין חוב, א חוב איז נאר געווען איינצונעמען זיבן פעלקער, די אידן האבן זיך נישט געזוכט קאפווייטונג, אבער בעצם ווייזט אויס א איסור איז שוין נישט געווען. קען זיין אז מ'האט עס נישט געטון ווייל מ'האט חושש געווען צו דעם רמב"ם, האט מען געוואוסט אז ס'איז נישט אזוי פשוט, אין די עולמות עליונים איז דאס אויך א ויכוח, אבער על כל פנים, ס'קען זיין בעצם האבן זיי געהאלטן אז ס'איז שוין נישט קיין איסור, אבער זיי זענען זיך נישט געגאנגען זוכן קאפווייטונג. דאך זעט מען אז מ'האט עס נישט געטון, האט מען פארשטאנען אז ס'איז נאכנישט די צייט. אקעי. עס איז דא אסאך ענינים צו שמועסן וואס איז אין כאן המקום להאריך. אקעי, מיר זאגן אביסל אין די מצוה היינט. די מצוה היינט איז מצוה תקצ"ו לא תחסום שור בדישו, דער אייבערשטער האט געהייסן מען זאל נישט מונע זיין פון די בהמה צו עסן א זאך וואס זי ארבעט פון דעם, ס'איז לא תחסום שור בדישו, טארסט נישט פארמאכן די שור בשעת זי דרעשט, א שור איז א לשון זכר, בדישו זאל נישט קענען עסן. משרשי המצוה לפי הנראה בפשטות איז וועגן צער בעלי חיים. אז ס'איז א געוואלדיגע צער אז דער שור מאכט א שווערע ארבעט און די עסן שטייט פאר איר און זי קען נישט עסן פון דעם האט ער צער פון דעם. זאגט ער די לשון די אונגוואר רב ויש להביא ראיה לדבר משכיר יום שאוכל כדי שובעו, זעט מען פון דעם אז א שכיר יום איז דאך אויך די זאך אז אוכל כדי שובעו, איז דאס איז לכאורה די זעלבע ראיה אין ענין פון צער בעלי חיים. נאר ביי א מענטש, זאגט דער אונגוואר רב איז יא דא אזא זאך אז טאמער נעמט מען זיך אויס אז ער וועט נישט קענען עסן עסט ער נישט, ער האט רעכט זיך אויסנעמען, ווייל דער מענטש האט א דעת און ער קען מוחל זיין, אבער אבער די בהמה האט דאך נישט קיין דעת און זי קען נישט מוחל זיין, ממילא איז דא נישט שייך די זאך. איז דערפאר זאגט ער טאמער א מענטש מאכט א תנאי אויף זיינע קליינע קינדער איז תנאו בטל. ווייל אויף די קינדער קען ער זיך אויך נישט אויסנעמען, ער קען אויך נישט מוחל זיין אויף די צער פון די קינדער. ער גייט דא א גאנצע אריכות וואס איך וויל נישט אריינגיין אין דעם. גדרי הלאו, בהמה שהיתה בגידולי קרקע בין במחובר בין בתלוש, אסור לחסום את פיה שלא תאכל מה שהיא עובדת בו, וכל המונע בהמה מלאכול בשעת מלאכה לוקה באקומט אויף דעם מלקות. און ס'איז נישט דווקא א שור, דיבר הכתוב בהווה, אבער ס'איז אחד שור ואחד כל בהמה וחיה בין טמאים בין טהורים, און ס'איז לאו דווקא, אין תורה שטייט דישה, אבער ס'איז ס'איז אלעס, ס'איז חרישה, ס'איז אנדערע מלאכות פון גידולי קרקע. און ס'איז נישט משנה צו האט ער חוסם געווען בשעת מלאכה ממש, צו האט ער חוסם געווען פון פארדעם און שפעטער האט ער געמאכט א מלאכה, אפילו חסמה בקול, זאג איך נישט אז ס'הייסט א לאו שאין בו מעשה און ולוקה. דארף מען טאקע נאכגיין פארוואס הייסט עס נישט קיין לאו שאין בו מעשה. איז די פשט פון דעם לכאורה איז, ווייל באלד וועט מען זעהן. דא שטייט ווייטער למשל. ואינו חייב מלקות עד שידוש בה והיא חתימה. די חתימה איז נאכדעם וואס ער מאכט די דישה וואס ער ארבעט מיט איר, און דאס איז א מעשה. אקעי, ס'איז דא א גאנצע אריכות איך וועל נישט אריינגיין אין דעם. מיר זאגן ווייטער אין פרשת לך לך ווי מיר האלטן. אקעי דא איז דא די גאנצע אריכות, מיר זאגן אביסל אינעווענדיג. אברכים מברכיכם מקלליך ארור ויברכוך כל משפחות האדמה, וילך אברם כאשר דיבר אליו ה' ווי דער אור החיים הקדוש זאגט ער איז נישט געגאנגען וועגן די אלע שכר וואס דער אייבערשטער האט אים צוגעזאגט, נאר דאס איז געווען די עיקר נסיון אז ער איז נישט געגאנגען וועגן דעם, אפילו ער האט געוואוסט אז דא ווארט אים די וועלט און יענע וועלט און אלעס, דארט וועט ער האבן קינדער און דארט וועט ער האבן געלט און כבוד, ער איז נישט געגאנגען וועגן דעם, נאר כאשר דיבר אליו ה'. וילך אתו לוט. ואברם זאגט די תורה בן חמש שנים ושבעים שנים בצאתו מחרן. ויקח אברם את שרה אשתו ואת לוט בנו ואת כל החושים אשר רכשו ואת הנפש אשר עשו בחרן ויסעו זאגט די תורה ווייטער ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען. וואס הייסט אשר עשו בחרן זאגט רשי שהכניסם תחת כנפי השכינה אברהם מגייר את הנשים ושרה מגיירת הנשים מעלים הכתוב כאילו עשאום לכך כתיב אשר עשו פשוטו של מקרא עבדים ושפחות שקנו להם כמו מצות כל הכבוד הזה לשון קנין וזה לכל לשון קנין וכונס. זייער אינטערעסאנט ס'שטייט עשו און ס'מיינט נישט ממש עשו ס'איז לשון קנין און לעומת זה איז דא פארקערט אויך א בחינה ווייל אז מ'זעט שפעטער אז דא בחינה שטייט קונה הכל און ס'איז באמת נישט נאר א לשון קנין ס'איז א לשון פון עשייה דער אייבישטער האט אלעס באשאפן. אקעי. בדרך האמת ואת הנפש אשר עשו בחרן מיינט טאקע די אלע נפשות וואס זיי האבן מתקן געווען אין חרן, די אלע נפשות וואס זיי האבן ארויסגענומען פון די קליפות, די נשמות פון חסד זענען געווען געפאנגען אין די קליפות, און דארט אין חרן, אין די אבי אבות הטומאה וואס דארט איז געווען בתואל און תרח און לבן די גרעסטע מקום הטומאה דארט אין ארם, אין קורדיסטאן איז דאס מסתם. וואס דארט איז מען אראפגעגאנגען אין ארם, אין אראמיש ווי שטייט אין זוהר הקדוש, און ארויסגעגאנגען פון די פון די גרעסטע שאול תחתית וואס איז דא, דאס איז דאס איז די מיסטיקה פון די טומאה, פון די כישוף פון די אלע זאכן, און ארויסגענומען די גרעסטע אידישע נשמות פון חסד, האבן זיי מיטגענומען די אלע נשמות מיט די אלע ניצוצות הקדושות, מיט די אלע נשמות הנדחות אויף ארץ ישראל. וואס דארט וועלן זיי האבן די תיקון בשלימות. יעצט וואס טוט זיך דא? פון וואנט האט מען געוואוסט אז מ'דארף גיין אויף ארץ ישראל? איז בפשטות דארף מען זאגן אל הארץ אשר אראך, אז דער אייבערשטער האט אים שוין געוויזן. כאטשיג לכאורה אפיציעל שטייט נאר שפעטער, אבער מען מוז זאגן אז שפעטער האט ער אים געוויזן בפרטי, אבער באופן כללי האט שוין דער אייבערשטער שוין געוויזן וואו ער דארף גיין וואס דאס איז ארץ ישראל. ווייל אז נישט פון וואו האט ער געוואוסט? אבער דאס איז בפשטות ממש. אבער באמת איז דאס נישט אזוי. ווייל באמת אז מ'איז זיך מתבונן זעט מען שוין נאך פאר פרשת לך לך, בעצם אין סוף פרשת נח, שטייט שוין פאר דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים בכלל, זעט מען שוין אז אברהם אבינו האט גענומען די גאנצע משפחה צו גיין אויפן כיוון פון ארץ ישראל. עד כדי כך האבן מיר שוין דערמאנט, לפי דעם וואס האט אים דער אייבערשטער געדארפט הייסן גיין אויף ארץ ישראל, אז ער האט שוין געוואוסט פון זיך אליין ברוח הקודש האט ער שוין משיג געווען דער ענין. האבן גערעדט א גאנצע אריכות אין דער אריכות דאס איז ממש פשט, ווייל אז נישט האט עס נישט קיין פשט. איז באמת איז עס נישט קיין קשיא אויב מ'וועט גיין ווי רשי ברענגט אראפ דאס איז די סדר אין דעם. מיט די דעה. אז רגע ווי איז דאס דא אין רשי? אין סדר הדורות אז אז די ברית בין הבתרים איז שוין געווען פריערט, כאטש מען וועט נאך רעדן פון דעם כפשוטו איז דאס זייער זיך נישט זיך זייער נישט מסדר, ווייל פון אבל אחר הדברים האלה זעט מען דאך אז ס'איז געווען שפעטער און נישט פריערט, לפי דעם זאגן אז די ברית בין הבתרים איז געווען פריערט ווען אברהם איז אלט געווען זיבעציג יאר. ס'איז זייער מאדנע, מיר האבן א מהלך אויף דעם, אבער פשטות איז דאס זייער אינטערעסאנט, זייער שווער צו זאגן אזא זאך, וואס שטייט בפירוש אחר הדברים האלה, קענסטו נישט זאגן אז ס'איז געווען פריערט, אז ס'איז געווען פינף יאר פארדעם. אבער על כל פנים אויב מ'גייט מיט דער ענין וואס דאס איז דאך אויכעט ברוח הקודש וואס איז דא אזא בחינה אויכעט, איז דאס זייער גוט. אין סוף פרשת נח איז שוין אברהם אבינו טאקע געגאנגען אויף ארץ ישראל. און און דארט איז געווען די ברית בין הבתרים איז שוין געווען אין ארץ ישראל. שפעטער איז ער צוריק געגאנגען צום טאטן, איך ווייס ער איז געגאנגען אין ארץ ישראל קודם וויזיטן נח און מקבל זיין תורה פון שם ועבר, ער איז געווען אין ארץ ישראל. ווייל ס'מוז זיין טאקע אז ער איז געווען אין ארץ ישראל, ווייל אויב מ'גייט אויך מ'גייט אויך ווי דער רמב"ן אז אברהם אבינו האט געקענט נח, און פון אים האט ער געהערט פון א עד ראי' אויף די גאנצע מבול די אלע זאכן וואס איז געווען, און דאס האט ער פארציילט פארן עולם ווייל ער האט געהערט פון א עד ראי' אז די מבול איז נישט געווען סתם, ס'איז געווען מיט א התראה 120 יאר פארדעם, און מיט די גאנצע זאך וואס דער רמב"ן זאגט, האט געקענט נח, איז ווי דער בעל הטורים מאכט, ווי דער בעל הטורים מאכט דעם חשבון ווען איז נח אוועק, די עיקר תולדות נח איז אברהם אבינו, וואס וואס נח, ווען אברהם אבינו איז אלט געווען 58 יאר איז נח אוועק. איז אויב מען גייט מיט דעם אז אברהם אבינו האט טאקע געקענט נח, איז איז מוז טאקע באמת זיין אז ער איז שוין געווען אין ארץ ישראל פארדעם. ווייל ווען אברהם אבינו איז איז ארויפגעגאנגען אין ארץ ישראל אפיציעל ביי די 75 יאר האט שוין נח לאנג נישט געלעבט. און ממילא מוז מען טאקע זאגן, און אזוי איז מסתבר טאקע אז אברהם אבינו פון זיך אליין האט ער משיג געווען די ענין און ער איז שוין געווען אין ארץ ישראל. און דעמאלטס איז געווען די ברית בין הבתרים. טאקע ווען ער איז אלט געווען זיבעציג יאר איז געווען די ברית בין הבתרים. שפעטער איז ער ארויף צוריק וויזיטן זיין טאטן, און האט געטראכט וועגן כיבוד אב צו בלייבן דארט, ער איז שוין געווען אין ארץ ישראל, שוין פיין. זאגט אים דער אייבערשטער, דאס איז זייער גוט, לך לך מארץ מבית אביך, דו דארפסט זיין אין ארץ ישראל, לאז אפ דעם טאטן און דו דארפסט זיין אין ארץ ישראל, ס'איז נישט גענוג אז דו ביסט געווען חד פעמי, דו דארפסט סעקענען אין ארץ ישראל, דו דארפסט זיצן דארט. אקעי, פיין. ס'איז זייער מסתבר אזוי. אבער עדיין שטימט נישט די אחר הדברים האלה. איך מיין, ווייל דו קוקט אויס אז ברית איז אלעס פיין און וואויל, זאגן אז אברהם אבינו איז שוין געווען אין ארץ ישראל פארדעם איז נישט קיין בעיה. אבער זאגן אז די ברית בין הבתרים איז געווען פארדעם, דאס איז א בעיה. ווייל א ברית וואס שטייט אחר הדברים האלה, פשט נאכדעם, פשט נאך וואס ער איז שוין געווען 75 יאר נאכדעם, נאך די אלע זאכן. בקיצור, דאס מיר האבן א גאנצע וועג אויף דעם ואין כאן המקום להאריך. אקעי. על כל פנים, ווען מען גייט מיט דעם וועג איז עס טאקע זייער פשוט, אז אין סוף פרשת נח איז נאך געווען אנהייב ווען נח האט נאך געלעבט, ער איז געגאנגען אויף ארץ ישראל, און זיין טאטע האט זיך נישט געוואלט גיין ווייטער, און אברהם אבינו איז געגאנגען אליין, און האט זוכה געווען צו קענען נח, און שם ועבר האט ער נאך, שם ועבר האט ער נאך געקענט קענען שפעטער אויכעט, אבער דעמאלטס האט ער נאך אריינגעכאפט נח, דער איש צדיק תמים, און געלערנט פון אים די תמימות און פשיטות און עס אריבערגעפירט פאר די וועלט ווייטער. און ער איז געגאנגען צוריק און דא הייבט זיך אן א לך לך, פיין, פיין, דאס איז זייער גוט. אבער על כל פנים, בכל מקרה, איז אברהם אבינו געגאנגען אויף ארץ ישראל פון זיך אליין. צו מען זאגט כפשוטו, אז מ'וועט וועלן זאגן אז ער איז נישט געווען פארדעם אין ארץ ישראל, נאר יעצט ביי די 75, איז זעט מען אויכעט אז פון זיך אליין האט ער ארויסגעהאט דעם ענין פון ארץ ישראל, און בפרט אז מ'גייט מיט די אמת ווי דער רמב"ן איז מסתבר אויכעט אז ער איז טאקע געווען במציאות אין ארץ ישראל, ער איז נאר צוריק געגאנגען, אבער שוין געווען אין ארץ ישראל. איז האט ער דאך משיג געווען דעם ענין פון ארץ ישראל אליין, מען דארף עס אים נישט זאגן, און דאס איז נישט קיין נסיון, וואס איז דער נסיון? נאר דא מוז מען אנקומען צו דעם טאקע צו דעם בארדיטשובער, בעצם דארף מען פארשטיין, דארף מען וויסן אז דא איז דא בעצם א מחלוקת ראשונים פון רש"י מיט רמב"ן, און בעצם איז דא שוין א מחלוקת פון חז"ל פון מדרש מיטן פרקי דרבי אליעזר. מיר ווייסן בפשטות ווי רש"י גייט מיטן מדרש דאכט זיך. אז דעם ענין פון די עשרה נסיונות, איינס פון דעם איז ויהי רעב בארץ, אז ער איז געגאנגען אויף מצרים, ער האט עומד געווען בנסיון, דער נסיון איז נישט געווען צו ער וועט גיין אויף מצרים צו נישט, דער נסיון איז געווען צו ער וועט מהרהר זיין צו נישט, אזוי ווי רש"י זאגט. אבער ווייסט מען אז דער רמב"ן זאגט נישט אזוי, און טאקע נישט דאס איז די עשרה נסיונות, ווייל ביי דעם נסיון איז ער נישט בייגעשטאנען, און אזוי האלט דאכט זיך מיר דער פרקי דרבי אליעזר, אבער מיר נעמען אן בפשטות ווי רש"י מיט דעם מדרש אז דאס איז די עשרה נסיונות, און פארקערט. ער איז יא עומד געווען, ער האט נישט געהאט קיין שום בעיה צו גיין אין מצרים, פארקערט דאס איז געווען די רצון השם. איז טאקע דער בארדיטשובער זייער גוט מסביר, איך האב שוין אנגעהויבן צו דערמאנען. ווייל אין דער ציווי שטייט נישט ארץ ישראל, ארץ ישראל האט ער געוואוסט פון זיך אליין. אין דער ציווי שטייט זאגט דער בארדיטשובער אל הארץ אשר אראך, דארפסט גיין לפי די סימנים, א איד דארף זיך לאזן פירן פון אויבן, נישט גיין מיט כח. און פארקערט אז ס'מאכט זיך א סיבה פון פרנסה צו אנדערע זאכן וואס מ'דארף ארויסגיין, איז דאס די רצון השם, כנראה דארט איז דא תיקונים וואס ער דארף טון. דאס איז דאס וואס ר' לייביש זאגט נאך פון שינאווער רב, אז עס שטייט אין חובת הלבבות אז א מענטש וואס האט אמת'ע בטחון וועט נישט נודד זיין למרחקים וועגן עניני פרנסה, האט ער געזאגט זיי האבן נישט געוואוסט וואס אונז ווייסן, ווייל אונז וואס אונז ווייסן שוין די קבלה ווייסט מען אז דאס איז נישט קיין שום סתירה צו בטחון, דער טבע איז דאס אלוקים. אז ס'פירט זיך מן השמים סימנים אז מ'דארף ערגעץ גיין, צו וועגן פרנסה, צו וועגן רפואה, צו וועגן אנדערע זאכן, דארף מען עס טון, כנראה אז דארט האט ער זיינע תיקונים, דארט האט ער זיינע ניצוצות, זיינע בחינות, זיינע ענינים וואס ער דארף מתקן זיין. און ווייל זיי אזוי, און ממילא איז אברהם אבינו האט טאקע, דער ארץ ישראל האט ער נישט געדארפט קיין סימנים, דאס האט ער אליין געוואוסט. נאר דאס איז דער נסיון, זיך לאזן פירן פון אויבן, מוותר זיין אויף ארץ ישראל און גיין אויף מצרים, דאס איז דער נסיון. ארץ ישראל ווייסט ער פון זיך אליין. מילא אז ס'איז געווען א הונגער, זאגט דער בארדיטשובער, דאס איז געווען די סימן, די סימן אז ער דארף גיין אויף מצרים, דאס איז געווען די גרעסטע מסירות נפש, אברהם אבינו, קודש קדשים, אפצולאזן די הייליגע ארץ ישראל און גיין אין די ערות הארץ, ווייל מ'דארף עפעס מתקן זיין וועגן כלל ישראל לטווח ארוך, צו מתקן זיין די אידישע דורות, דאס איז געווען די מסירות נפש. און דאס איז ממש די פשט, ס'איז ממש די פשט. און אזוי זעט מען די אלע ענינים, משה רבינו איז אנטלאפן. משה רבינו גלייבט אין אין עוד מלבדו, ער האט עפעס מורא? בפרט ער האט שוין געזען די ניסים אז מען האט אים נישט, מען האט זיין נעשה צווארו של שיש און זיי זענען געווארן בלינד און טויב, וואס האט ער מורא? דאס איז דאך קלאר דער אייבערשטער מיט דיר שלא כדרך הטבע, ניין ניין, מיט אין סומכין על הנס, אז דער טבע זאגט אז דו דארפסט אנטלויפן, איז א סימן, א סימן דארט איז דא וואס צו מתקן זיין. ער איז טאקע אנגעקומען קודם אין כוש מסתמא, אדער נישט, אקעי, אבער איז אנגעקומען דארט אין מדין, און דארט האט ער געהאט זיין שידוך, דארט האט ער מתקן געווען יתרו, ס'איז געווען א גרויסע קידוש השם די מתקן זיין יתרו, און דארט איז געווען זיין שידוך, דארט איז געווען אלעס. און די זעלבע זאך יתרו, ס'איז זייער אינטערעסאנט, ווי יתרו בשעתו אויכעט ווייל ער האט זיך אנגענומען פאר די אמונה האט ער געדארפט אנטלויפן, און בדרך לא דרך איז אנגעקומען דווקא אין מדין, און מען זעט פון דעם האט ער פארדינט אז משה רבינו איז אנגעקומען אין מדין, אזוי איז ארויסגעקומען דער שידוך. ועל זה דרך דוד המלך ווען ער איז אנטלאפן, צו יעקב אבינו ווען ער איז אנטלאפן, ווייל בדרך הטבע ווייסט יעקב אבינו ער האט נישט קיין מורא, אבער בדרך הטבע דארף ער אנטלויפן, און ער האט נישט קיין צווייטע פלאץ ווי צו אנטלויפן, ווייל זיך שלאגן מיט די כוחות ה, מיט דעם עשו הרשע, דער גרעסטער מאפיאנער ימח שמו וזכרו, ער אליין האט האבן א תיקון פון זיינע קינדער ולא יהיה שריד לבית עשו. איז די איינציגע איינציגע עצה פון וועמען עשו האט מורא האט נאר געווען דער צווייטער מאפיאנער לבן, די צוויי בלאפערס בפרט לבן מיט די כישוף זאך פון אים האט ער אויכעט מורא געהאט, איז טאמער דאס זאגט די דרך הטבע אז ער דארף דארט גיין, כנראה אז ער האט דארט וואס צו מתקן זיין, און דארט האט ער טאקע געטראפן די שידוכים זיינע, און פון דארט איז ארויסגעקומען כלל ישראל, ס'איז ארויסגעקומען פון שאול תחתית ממש. און דאס איז א געוואלדיגע מוסר השכל פאר אונז, אז די דרך הטבע איז נישט קיין סתירה צו אמונה, אלוקים דאס איז טבע, דרך הטבע דאס איז אמונה, דער אייבערשטער וויל דעם טבע, ביז משיח העט קומען, און קען זיין אפילו נאכדעם, על כל פנים, באיזשהו שלב אין אלף השביעי שוין נישט, אבער כרגע כששת ימים איז דא א ענין וואס דער אייבערשטער וויל די דרך הטבע, ס'זאל זיין א שטיקל הסתרה, אז נישט איז נישטא קיין בחירה. ס'איז נישט נישט קיין חכמה. און מען דארף גיין מיטן דרך הטבע און לעבן מיט אמונה, גיין מיט דרך הטבע. אוודאי וויסן אלעס איז דמיונות, אבער למעשה איז דאס די רצון השם, עד כדי כך ווען נישט איז דא א בחינה פון פון די בחינה וואס ס'שטייט מנכין לו מזכיותיו. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע אז מען זאל זוכה זיין ויצא מיר זענען צו גיין אויף ארץ ישראל, און אז מען דארף אמאל גיין צו מתקן זיין ערגעץ אנדערש זאל מען אויך טון די רצון השם כסדר מהשם מצעדי גבר כוננו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, מען זאל מתקן זיין יעדער איינער קענען מתקן זיין אלע נשמות וואס דארף מתקן זיין, און מעלה זיין אלע ניצוצות הקדושות און נשמות הנדחות, וואס אין דעם איז תלוי די גאולה, מען זאל זוכה זיין צו די גאולה שלימה בקרוב ממש.